Halta. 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 Bjóða. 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 Sérstniðin. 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 Skófur. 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 Flug. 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 Sæti. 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 Skipstjóri. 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 Tefja. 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 Festi. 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 Turn. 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 Halda. Halda. Bjóða. Bjóða. Sérstniðin. Sérstniðin. Skófur. Skófur. Flug. Flug. Sæti. Sæti. Skipstjóri. Skipstjóri. Tefja. Tefja. Festi. Festi. Turn. Turn. Langt. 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 Fara. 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 Hlut. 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 Olusk. Olusk. Olusk.
Olusk. Hliðið. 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 Erlendis. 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 Flugvél. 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 Borð. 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 Bundin. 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 Styttu. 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 Langt. Langt. Fara. Fara. Hlut. Hlut. Ólúsk. Ólúsk. Hliðið. Hliðið. Erlendis. Erlendis. Flugvél. Flugvél. Borð. Borð. Bundin. Bundin. Styttu. Styttu. Sterkan. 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 Útlendingur. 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 Frelsi. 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 Fjarlægð. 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 Byggir. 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 Þunglindi. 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 Hvergi. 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 Vista. Vista.
Vista. Vista. Belti. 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 Rusl. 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 Sterkan. Sterkan. Útlendingur. Útlendingur. Frelsi. Frelsi. Fjarlægð. Fjarlægð. Byggir. Byggir. Þunglindi. Þunglindi. Hvergi. Hvergi. Vista. Vista. Belti. Belti. Rusl. Rusl. Endurvinna. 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 Setningu. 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 Baðherbergi. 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 Lána. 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 Leiðtogi. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Prósent. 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 Busta. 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 Frekar. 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 Austur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Setningu. Setningu. Baðherbergi.
Baðherbergi. Lána. Lána. Leiðtogi. Leiðtogi. Í staðinn. Í staðinn. Prósent. Prósent. Bursta. Bursta. Frekar. Frekar. Austur. Austur. Heiðursmaður. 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 Skemmtilega. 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 Flugfélag. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Vegna. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Búast. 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 Mikið. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Strönd. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Skemmtilega. Skemmtilega. Flugfélag. Flugfélag. Ein leið. Ein leið. Vegna. Vegna. Bankaðu á. Bankaðu á. Búast. Búast. Mikið. Mikið. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Strönd. Strönd.
Kvorki. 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 Gras. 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 Haf. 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 Sauðfé. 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 Dagatal. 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 Hótel. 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 Guð. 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 Endurnotkun. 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 Undra. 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 Kenna. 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 Kvorki. Kvorki. Gras. Gras. Haf. Haf. Sauðfé. Sauðfé. Dagatal. Dagatal. Hótel. Hótel. Guð. Guð. Endurnotkun. Endurnotkun. Undra. Undra. Kenna. Kenna. Vináttu. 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 Gjöf. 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 Átak. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Fjársjóður. Vandræði. Heiðarlegur. Blása. Banka. Sal. Vináttu. Gjöf. Átak. Heiðarleiki. Fjársjóður. Vandræði. Heiðarlegur. Blása. Banka. Sal. Í uppnámi. Fyrirgefa. Hjarta. Efni. Ótrúlegt. Manna. Svæði. Allen.
Allen. Allen. Niðurstaða. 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 Fylla. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hjarta. Hjarta. Efni. Efni. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Manna. Manna. Svæði. Svæði. Allen. Allen. Niðurstaða. Niðurstaða. Fylla. Fylla. Þögn. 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 Dalur. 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 Tegund. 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 Tungumál. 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 Beta. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Myndarlegur. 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 Frjósum. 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 Því. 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 Frí. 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 Þögn. Þögn. Dalur. Dalur. Tegund.
Tegund. Tungumál. Tungumál. Beita. Beita. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Myndarlegur. Myndarlegur. Frjósum. Frjósum. Því. Því. Frí. Frí. Skipulag. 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 Meða. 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 Heil. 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 Hoppa. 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 Telja. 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 Krukku. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Reglulega. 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 Spegill. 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 Lest. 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 Skipulag. Skipulag. Meða. Meða. Heil. Heil. Hoppa. Hoppa. Telja. Telja. Krukku. Krukku. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Reglulega. Reglulega. Spegill. Spegill. Lest. Lest.
Hált. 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 Stríð. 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 Fjórðungur. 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 Enda. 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 Skemmtun. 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 Trúa. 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 Draugur. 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 Bráð. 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 Uppskeru. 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 Fagna. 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 Hált. Hált. Stríð. Stríð. Fjórðungur. Fjórðungur. Enda. Enda. Skemmtun. Skemmtun. Trúa. Trúa. Draugur. Draugur. Bráð. Bráð. Uppskeru. Uppskeru. Fagna. Fagna. Síðan. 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 Stíl. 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 Hefðbundin. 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 Vöxtur. Vöxtur. Vöxtur.
Vöxtur. Byðja. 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 Vestur. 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 Byrja. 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 Flóð. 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 Hörmung. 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 Jarðskjálfti. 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 Síðan. Síðan. Stíl. Stíl. Hefðbundin. Hefðbundin. Vöxtur. Vöxtur. Byðja. Byðja. Vestur. Vestur. Byrja. Byrja. Flóð. Flóð. Hörmung. Hörmung. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Vindur. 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 Ennþá. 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 Aska. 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 Eyðileggja. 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 Gosið. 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 Kvöldmatur. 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 Inni. Inni.
Inni. Inni. Jarða. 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 Nema. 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 Vindur. Vindur. Berg. Berg. Ennþá. Ennþá. Aska. Aska. Eyðileggja. Eyðileggja. Gosið. Gosið. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Inni. Inni. Jarða. Jarða. Nema. Nema. Raflaða. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hæll. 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 Framtíð. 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 Þreyttur. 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 Keyra. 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 Skin. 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 Hraði. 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 Íta. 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 Athuga. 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 Raflaða. Raflaða. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hæll.
Hæll. Framtíð. Framtíð. Þreyttur. Þreyttur. Keyra. Keyra. Skin. Skin. Hraði. Hraði. Íta. Íta. Athuga. Athuga. Kostnaður. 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 Vængur. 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 Kerfi. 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 Borga. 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 Öld. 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 Athöfn. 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 Alvöru. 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 Heimurinn. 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 Bíta. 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 Gera. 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 Kostnaður. Kostnaður. Vængur. Vængur. Kerfi. Kerfi. Borga. Borga. Öld. Öld. Athöfn. Athöfn. Alvöru. Alvöru. Heimurinn. Heimurinn. Bíta. Bíta. Gera. Gera.
Meðal. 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 Ford. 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 Vel. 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 Mæla. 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 Ráðgáta. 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 Einfalt. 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 Gröf. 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 Tól. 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 Dýrmætur. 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 Múrsteinn. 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 Meðal. Meðal. Ford. Ford. Vel. Vel. Mæla. Mæla. Ráðgáta. Ráðgáta. Einfalt. Einfalt. Gröf. Gröf. Tól. Tól. Dýrmætur. Dýrmætur. Múrsteinn. Múrsteinn. Keisari. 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 Umferð. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Pennavinur. Pennavinur. Pennavinur.
Pennavinur. Til. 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 Ytri. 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 Flugvöllur. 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 Ryðja. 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 Heilsa. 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 Auka. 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 Keisari. Keisari. Umferð. Umferð. Íttu á. Íttu á. Pennavinur. Pennavinur. Til. Til. Ytri. Ytri. Flugvöllur. Flugvöllur. Ryðja. Ryðja. Heilsa. Heilsa. Auka. Auka. Strax. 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 Dýrst. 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 Mistakast. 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 Menning. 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 Svipað. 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 Einmana. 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 Stela. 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 Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Kjúklingur. Fullkomin. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Strax. Strax. Dýrt. Dýrt. Mistakast. Mistakast. Menning. Menning. Svipað. Svipað. Einmana. Einmana. Stela. Stela. Kjúklingur. Kjúklingur. Fullkomin. Fullkomin. Átta sig á. Átta sig á. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þó. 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 Armur. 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 Þjálfari. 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 Átt. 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 Aðgerð. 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 Stöng. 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 Máttur. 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 Leið. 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 Röð. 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 Annað hvort. Annað hvort. Þó. Þó. Armur.
Armur. Þjálfari. Þjálfari. Átt. Átt. Aðgerð. Aðgerð. Stöng. Stöng. Máttur. Máttur. Leið. Leið. Röð. Röð. Tapa. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Keks. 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 Gleðinlegur. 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 Demantur. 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 Þótt. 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 Trommur. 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 Sannarlega. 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 Renewum. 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 Aðskilja. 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 Tapa. Tapa. Benda til. Benda til. Kex. Kex. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Demantur. Demantur. Þótt. Þótt. Trommur. Trommur. Sannarlega. Sannarlega. Renewum. Renewum. Aðskilja. Aðskilja.
Munur. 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 Fatlara. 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 Kennari. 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 Segura. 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 Diva. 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 Pampus. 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 Elskaðir. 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 Ljótt. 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 Hestur. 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 Tækni. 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 Munur. Munur. Fatlara. Fatlara. Kennari. Kennari. Sigura. Sigura. Diva. Diva. Bambus. Bambus. Elskaðir. Elskaðir. Ljótt. Ljótt. Hestur. Hestur. Tækni. Tækni. Hægur. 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 Snjallt. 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 Breiður. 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 Sími. Sími. Sími.
Síme. Heila. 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 Stutt. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Varla. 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 Leiða. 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 Hægur. Hægur. Snjallt. Snjallt. Breiður. Breiður. Sími. Sími. Heila. Heila. Stutt. Stutt. Skiftast á. Skiftast á. Varla. Varla. Leiða. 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 Tónlistarmaður. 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 Framkvæma. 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 Neita. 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 Umönnun. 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 Sjálfstæði. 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 Verða. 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 Leiðari. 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 Keppni. Keppni.
Keppni. Keppni. Samfélag. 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 Rödd. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Framkvæma. Framkvæma. Neita. Neita. Umönnun. Umönnun. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Verða. Verða. Leiðari. Leiðari. Keppni. Keppni. Samfélag. Samfélag. Rödd. Rödd. Kór. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Mannfjöldi. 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 Mínus. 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 Lögfræðingur. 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 Þungur. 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 Samskipti. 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 Skrifborð. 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 Grínisti. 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 Flytjanlegur. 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 Kór. Kór. Skammast sín. Skammast sín. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Mínus. Mínus. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Þungur. Þungur. Samskipti. Samskipti. Skrifborð. Skrifborð. Grínisti. Grínisti. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Milljónir. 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 Leikhús. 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 Hverfa. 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 Setning. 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 Mála. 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 Skrifstofa. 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 Fáir. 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 Postkort. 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 Reynsla. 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 Óhreint. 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 Milljónir. Milljónir. Leikhús. Leikhús. Hverfa. Hverfa. Setning. Setning. Mála. Mála. Skrifstofa. Skrifstofa. Fáir. Fáir. Póstkort. Póstkort. Reynsla. Reynsla. Óhreint. Óhreint.
Útsýni. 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 Brútt. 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 Meðan. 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 Klíantur. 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 Hreyfing. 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 Skáldskapur. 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 Fitu. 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 Umslag. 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 Veltu. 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 Tímaritið. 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 Útsýni. Útsýni. Brútt. Brútt. Meðan. Meðan. Klíantur. Klíantur. Hreyfing. Hreyfing. Skáldskapur. Skáldskapur. Fitu. Fitu. Umslag. Umslag. Veltu. Veltu. Tímaritið. Tímaritið. Hringrás. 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 Bókasafn. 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 Hækka. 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 Orsök. Orsök. Orsök.
Orsök. Ský. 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 Núverandi. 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 Suðurhluta. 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 Ræðu. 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 Hrópa. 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 Avenue. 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 Hringrás. Hringrás. Bókasafn. Bókasafn. Hækka. Hækka. Orsök. Orsök. Ský. Ský. Núverandi. Núverandi. Suðurhluta. Suðurhluta. Ræðu. Ræðu. Hrópa. Hrópa. Avenue. Avenue. Ríkisborgari. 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 Mótmæla. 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 Klassískur. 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 Skipun. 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 Jörð. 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 Sérstakt. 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 Meðaltal. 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 Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Hitastig. Menga. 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 Skýstla. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Mótmæla. Mótmæla. Klassískur. Klassískur. Skipun. Skipun. Jörð. Jörð. Sérstakt. Sérstakt. Meðaltal. Meðaltal. Hitastig. Hitastig. Menga. Menga. Skýstla. Skýstla. Ís. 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 Brána. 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 Hraður. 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 Rigning. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Brenna. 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 Veðurfar. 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 Áhrif. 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 Stigi. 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 Framleiða. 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 Ís. Ís. Brána. Brána. Hraður.
Hraður. Rigning. Rigning. Hér að neðan. Hér að neðan. Brenna. Brenna. Veðurfar. Veðurfar. Árið. Árið. Stigi. Stigi. Framleiða. Framleiða. Lágt. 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 Erfitt. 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 Ásamt. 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 Verski. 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 Verkfall. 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 Ákveða. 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 Námskeið. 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 Bátur. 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 Sjó. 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 Sofandi. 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 Lágt. Lágt. Erfitt. Erfitt. Ásamt. Ásamt. Verski. Verski. Verkfall. Verkfall. Ákveða. Ákveða. Námskeið. Námskeið. Bátur. Bátur. Sjó. Sjó. Sofandi. Sofandi.
Au. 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 Tre. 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 Vaskur. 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 Diva. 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 Silver. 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 Clear. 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 Orca. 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 Aldaunti. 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 Uppspretta. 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 Álfur. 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 Á. Á. Tré. Tré. Vaskur. Vaskur. Dýfa. Dýfa. Silfur. Silfur. Gler. Gler. Orka. Orka. Aldaundi. Aldaundi. Uppspretta. Uppspretta. Álfur. Álfur. Saga. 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 Eigandi. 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 Heppni. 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 Árstíð. Árstíð. Árstíð.
Árstíð. Öfund. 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 Norður. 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 Grár. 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 Reiðufé. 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 Keðja. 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 Slys. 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 Saga. Saga. Eigandi. Eigandi. Heppni. Heppni. Árstíð. Árstíð. Öfund. Öfund. Norður. Norður. Grár. Grár. Reiðufé. Reiðufé. Keðja. Keðja. Slys. Slys. Aftur. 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 Svindla. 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 Dómi. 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 Hugur. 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 Uppgötva. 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 Útskýra. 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 Vísindaleg. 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 Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Tilgangur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Aftur. Aftur. Svindla. Svindla. Dómi. Dómi. Hugur. Hugur. Uppgötva. Uppgötva. Útskýra. Útskýra. Vísindaleg. Vísindaleg. Tilraun. Tilraun. Tilgangur. Tilgangur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Svan. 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 Blautur. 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 Þjófur. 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 Dómari. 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 Samúð. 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 Baka. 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 Fest. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Skyndilega. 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 Andaðu. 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 Svan. Svan. Blautur. Blautur. Þjófur.
Þjófur. Dómari. Dómari. Samúð. Samúð. Baka. Baka. Fest. Fest. Halda áfram. Halda áfram. Skyndilega. Skyndilega. Andaðu. Andaðu. Ráðleggja. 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 Vitur. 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 Mynd. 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 Bekkjarfélagi. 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 Herra. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Höfuðborg. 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 Þakk. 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 Gráðugur. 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 Títill. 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 Ráðleggja. Ráðleggja. Vitur. Vitur. Mynd. Mynd. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Herra. Herra. Nú þegar. Nú þegar. Höfuðborg. Höfuðborg. Þakk. Þakk. Gráðugur. Gráðugur. Títill. Títill.
Alltaf. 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 Kaffihús. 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 Skíði. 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 Gangstétt. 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 Meðlimur. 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 Bakari. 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 Visku. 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 Rólegur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Vekkur. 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 Alltaf. Alltaf. Kaffihús. Kaffihús. Skíði. Skíði. Gangstétt. Gangstétt. Meðlimur. Meðlimur. Bakari. Bakari. Visku. Visku. Rólegur. Rólegur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Vekkur. Vekkur. Björt. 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 Virðast. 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 Fangelsi. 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 Hlutfall. Hlutfall. Hlutfall.
Hlutfall. Kross. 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 Staðreynd. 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 Þakka. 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 Önd. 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 Byssu. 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 Fána. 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 Björt. Björt. Virðast. Virðast. Fangelsi. Fangelsi. Hlutfall. Hlutfall. Kross. Kross. Staðreynd. Staðreynd. Þakka. Þakka. Önd. Önd. Byssu. Byssu. Fána. Fána. Almennt. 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 Skoðun. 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 Fljótt. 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 Vissulega. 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 Lúa. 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 Borgarstjóri. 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 Bjarla. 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 Spilla. Spilla.
Spilla. Spilla. Vinna. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Almennt. Almennt. Skoðun. Skoðun. Flucht. Flucht. Vissulega. Vissulega. Lúa. Lúa. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Bjarla. Bjarla. Spilla. Spilla. Vinna. Vinna. Fyrir utan. Fyrir utan. Fortjald. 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 Fótbolti. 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 Ljúga. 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 Tökling. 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 Hjálm. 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 Venta. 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 Vegfóður. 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 Bleikur. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Lyfta. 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 Fortjald. Fortjald. Fótbolti. Fótbolti. Ljúga.
Ljúa. Tökkling. Tökkling. Hjálm. Hjálm. Venta. Venta. Veggfóður. Veggfóður. Bleikur. Bleikur. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Lyfta. Lyfta.